Ndidibene nomtshato ndingena Yesu. Just closely before sitshate nomyenam, wabe usiva into yokokubana uYesu kodwa uyangqongqoza. Satshata nomyenam, sazihlalela emtshatweni. Ngunyaka we-12 lo sitshatile, sinamantombazana amathathu. Ndiyakholwa, ndiyamthanda uThixo kakhulu. Amen. But kwakho into endingayi-understandiyo nento endingayiqondanga, into yobana as much as ukholwa, as much as ukubona laa nto, andingazi noba ndizawuthi lilakho okanye lilishwa leyobana xa ukholwa wena you are easily recognized by umfundisi okanye umama umfundisi, and then they would use you apha enkonzweni. Fumanisa uba uyaququzela ne sinkonzo zoomama, you are here, yonke laa nto. Ufumanisa into yobana ndiqadaza kakhulu. Umyenam is a very humble man, ungumntu othuleyo, ungumntu oqala ijonge into, akangumntu who is quick to react. Mna ndiyaqadaza, ndiyakhawuleza yonke into. As a result, naxa siye enkonzweni ungumntu owenza kade. So mna mosi ndizibona ndingumntu onento kaThixo, ndizibona ndibalulekile enkonzweni. Ndiyadikwa ngumntu olungisa ingathi akafuni ukuya enkonzweni. Xa engafuni unosayeke, iyandilibazisa, like iprogram izawuqala. Ndizibona ndingcono kakhulu, ndizibona mna ndikholiwe kunaye. Ndingulo nkosikazi futhi ungonqeniyo ukuxabana kusasa kuayinwa, because mna ndinoYesu kakhulu. Yena akayithathi serious into yokukholwa. Rhuqa inyawo. The mere fact that urhuqa inyawo, awumrespect uYesu. Apparently ndim omrespectayo. Ndilibele into yokokubana kuqala kuhlonishwa umyeni lo ndihlala naye endlini before ndiyo-impress umfundisi ecaweni. Mna ndithathe umyeni nam, ndimsule inyawo phezu kwakhe, ndihambe ndiyokhothamela umfundisi. Ndiyathandwa enkonzweni. I preach the word of God, but I destroy my husband at home. Wayethi umyenam xa ethetha athi, "Yazi nkosikazi, wena xa ushawutisa ndizive ndingeyonto." And mnyam xa uthetha naye uyathula, akakwazi ukubethetha, uthetha nomntu onormal, akathethi nendlavini. And indlavini yile nto ndandiyiyona, indlavini efika ime phezu kwepulpiti, shumayela abantu bame ngenyawo. And futhi naxa sigoduka, uba kusasa besixabene mosi, uThixo, bazalwane, akazi ungayenzi into afuna uyenza ne ngenxa yobana usuke wena wayile nto uyiyo. Uthixo ayenzi into yakhe epulpiti. Xa sigodukayo, xa encokola yedwa. Uqome ipulpiti washumayela jo. Kwama abantu ngenyawo. Hey. Mna ndisekulaa nto yakusasa, and until siyigqibezela sizudlula. Hey. Ndawubona into yobana umtshato wam ndiyawuchitha. Phambi koba ndihlangane nomama uDlomo, I was very close to uphuma emtshatweni. Ubhetere umama Matiwane yena ube nala proud yobana angakwazi uzondlela abantwana bakhe ephangela. Mna I was proud ngelo xesha ndiphangela nophangela. Hey. Andiyazi uba le nto yayindiqhatha mhlawumbi yayivelaphi. Ipride endandinayo indenza ndibe neentloni, ngoba kaloku ndiyintombi kanantsi, mna ndiyintombi kandayeni engenanto noba ingashiywa ngulo myeni. Uyayazi laa nto, umyeni akho akuhloniphe ngokuba ugezile, akuhloniphe futhi athi uba uke wafumana itshansi yothetha ngayo ebazalwaneni, ubone uba indlela athetha ngayo umyeni am, uba ibindim bezawuthi uyadika lo. Lo uyayiva ne, I don't have time to iron for him. Andinandaba until kwafika i-Young Wives. And when xa ndifika mna kwi-Young Wives, ndifike ingumyenam uwrong, indim who is in the right. Ndifike angakuxelela umama uDlomo nomama Maqula, ndidibene naye ndisenayo laa element, because mos xa ungene ediphini awashiyi onke amakhalane, ahambe eqethuka ne. Ndidibene nomama uDlomo, athi uba ndibeke ingxaki, athi, "Imaloku my sweet, ilizwi." Ndithi, "Don't tell me about the word, I know the word." Ndithi, "Mna ndifuna umntu ozandixela nge-experience." Ndithi ufanele uthetha le nto ithethayo because you've never experienced it. Hey. Umyeni wakho oko wayekholwa. Ndawugqiba ndibeke yam ifowuni ndingathethi naye. Yho. Because akayi-understand what I'm going through. Kaloku wakho umyeni unoYesu, uyakholwa. And ke ngoku wam umyeni wayeka ukukholwa ngenxa yam, wasela utywala. Jesus. Nangona ebengatsho uba uyekiswe ndim, ndathi ndawuhamba iYoung Wives ndayiqonda uba ndim bendingayiboni. Kwanyanzeleka into yokokubana uThixo makandiqale kuqala from scratch. Mamdlomo uyayazi, wandivuthulula uThixo phambi kwakhe. Andamane nokuMateyu undawoni, andamane nokuEzekiel undawoni. Ndithi xa ndifuna utyhila iBhayibhile ndingayazi uba uRuth undawoni. Ndangakwazi nothandaza, ndaqongqothwa kwaphela ukwazi. Hey kodwa Jesu. Bendishumayela mna kwibandla endandikulo, ndandingumama uSiba mna, but indlela endandishumayela ngayo ndandibizwa ngomama uSigadla. Hayi, ewe, gadla ngoku. Wandiqongqotha uThixo bazalwane, kwaphela ivesi. Hey. Yaphela ivesi, wandinyamezela umama uDlomo, shame. Wandithi chu ngesandla, ndimtshike anyamezele. Hey. Andifundise indlela kamakoti. Hey. Kuba umfazi othi unoYesu, mntanam, uzihamba ngolu hlobo. Hey. And azange nangemini enye wandishawuta. Eva usathi, hayi kaloku sana lwam, akwenziwa njena. Ndiyipesi yakhe, she knows. Apha akhoyo ndikhona. Ngoba kaloku wazixelela into yobana uzandinyamezela until today. Ude wabe uyandivusa uYesu. Undivusele ezandleni zalaa mama. Ayikho indawo endingayihambiyo. Ayikho indawo endiyihambayo without the blessing of my husband. Kuthiwa ndiye endaweni, I kneel down before him, he lays his hands on me. Oh, He blesses me. Hallelujah. Ndithi noba sendisenza ntoni, I know I have got his blessings. Hey. Asithandazele. Abe nemini avuke ebusuku athuthe uThixo. Ndithi nantso nto kaThixo ibuya. Hey, He's Jesus. not yet there, but I can see he is on his way. UThixo wayefuna uqala ngam andilungise. Uzawuthi ngoxa embuyisela in his rightful position, ndibe ndingumfazi othobelayo, ndibe ndingumfazi omhloniphayo. Yabona uMamdlomo ngoku akana-choice, noba ngafuna ukundikhalala, ndinguncabhostike. Awindawo. Because uThixo wasebenzisa yena. Yakho kulate mntasekhaya ngoku. Hayi kule. Siyaphambili ngoku, siyoshumayela. Ndifuna oomakoti abanetshiki sana lam. Ndithi jonga, ndiyayazi itshiki mna. Iyawuchitha umtshato, iwuvuthulule. Hey. Thoba sana lam. Umamele ilizwi. Ilizwi liyamlungisa umntana. Limenza athobele umyeni. Inkosi yethu yokuqala, our husbands. God follows. Ndatsho ndayazi uba uThixo akandiva xa ndishinye nam ndimkhubekisile. Nangoku every time ndigoduka, oh, he blesses us. Bendibalisela oomama uDode pha emotweni. Into endivuswe nguye ngo-1. Ndivuswe nguye ngo-1. Bazalwane, let us respect them. Let us respect them. Enkosi Mama Maqo. Nanga ama tinga.